Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng djăp anih anŏk. Rơ̆t mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, kâo kiăng pơđĭ tơlơi pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk kiăng hmư̆ ră anai. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ƀiădah mơ̆ng mơguah anai, kâo hmâo post abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hmâo ƀuh laih. Kơnuk kơna Yuan ñu pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông met wa ayŏng amai adơi. Ră anai ñu ngă lu mơta črăn. Samơ̆ rơ̆t mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, rơngiă mơ̆ng anŭn hơget tơ̆ng ñu ngă kơ ƀing ta lĕ. Ñu hơtŏh, ñu djrai kâo. Hiư̆m pă lĕ tơlơi djrai lĕ met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih. Ră anai ơi ană Nick Giả ñu ngă mă Siu Simon, ñu lĕ loại người như mày có livestream ngàn lần, éo có người coi. Sau đó ană tŏ tui ñu lĕ tơ ƀai lĕ met wa ayŏng amai adơi. Nói xảm. Ană ŏng ruai wĕ, tơlơi ŏng tĕ mô, tĕt mô pơ ƀuôn sang ŏng anŭn wĕ, rơ̆t mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi ƀing ñu ngă ră anai lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ƀing Jrai kơpĭl mơ̆ng kia, mơ̆ng kia rơman, ih ƀuh mơ̆ng kia rơman kơpĭl. Ră anai ñu ƀrưh mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ anih anŏk, djăp anih anŏk. Ră anai met wa ayŏng amai adơi. Ƀing Jrai ta ñu ƀu thâo ôh akŏ glô, ñu akŏ glô hŏng. Met wa ayŏng amai adơi ah. Laih anŭn tŭ tal dua ta met wa ayŏng amai adơi. Ih ƀuh mă, pher kơpuih ră anai met wa ayŏng amai adơi. Sa čô đah kơmơi. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, kiaŏ tui kâo ƀuh anŭn anai. Tơdah lĕ sa čô ană Jrai ƀai kơ ƀing ta anai, ih ƀuh mă. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih truh kơ ta ră anai anai. Hlơi lĕ, lŏn anih anŏk anih hmua lơdang lĕ, tơdah ta ƀu thâo krăn ôh lăng lĕ, bĕ map ƀơi anai kâo pioh ră anai anai. Kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Yuan lĕ ñu ƀu hmâo lŏn ôh. Lŏn Hmông sa, Champa dua, laih anŭn Khmer Krom. Laih pă kơ ta, ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă, ñu mă. Laih anŭn taih pơdjai kơ ƀing ta hrơi mlam ƀu thâo hrơi met wa ayŏng amai adơi. Hlơi tơgŭ, hlơi mă tơlơi đaŏ, laih anŭn ñu huĭ kơ ta mă tơlơi đaŏ, huĭ hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, ñu huĭ kơ ƀing ta thâo hluh kơ bruă kơ ƀing ta ră anai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ sa čô mơnuih đah kơmơi, pher kơsor ñu lĕ. Pher kơsor anai. Ñu lĕ anŭn tŭm tơlơi kơ kâo čih post đĭ hăng Facebook kơ kâo ñu lĕ anŭn ƀu djơ̆ tui hơdră ƀing ñu ôh. Ñu lĕ ƀing ană Jrai ta anŭn kơnơ̆ng sĭ lŏn đôč. Met wa ayŏng amai adơi. Kơnơ̆ng sĭ lŏn. Laih anŭn dơ̆ng anai, hơnai ƀing ană ƀuôn sang hmâo sang tơ̆ng, nhà lầu. Laih anŭn hmâo dêh đĭ. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo kiăng pơdŏng pơhiăp brơi kơ bruă anai. Kâo lăng ƀuh rơyă anai anŭn akŏ glô ñu hmâo tơlơi pơmĭn anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ră anai ñu mrô sa anŭn anai, ñu dŏ hơdip hăng ƀing Yuan, laih mrô dua ñu anŭn anai, dŏ rơkơi Yuan ƀă kâo dŏ ai ñu. Laih hrup anŭn ñu kơdŏng glaĭ kơ ta. Ră anai tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ta post lĕ, ta hmâo post anăn ñu, yơh mơ̆ hă. Tui kâo post đĭ anai pơdăng đĭ Facebook. Kâo hmâo post đĭ anăn ƀing ñu mơ̆ tơ tui kơ pă Simon tơ anai. Tui Siu Simon anai. Kâo hmâo post đĭ kơ ñu. Yua kơ lĕ ñu mă lŏn tơnah čuah rơga kâo hă. Wơ̆t hăng pher ană puih anai. Ñu mơ̆ mă lŏn tơnah čuah rơga kơ kâo wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania ta ôh. Samơ̆ ta post anai ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ngă sat. Samơ̆ mơta ñu ƀu ƀuh ôh met wa ayŏng amai adơi. Mơta ñu hrup bom, mơ̆ng kia hrup tơngil, mơ̆ng bah hrup kơmlô met wa ayŏng amai adơi. Ih ƀuh mă. Pơ arăng djai tơkhơñ arăng post đĭ anŭn lĕ. Lĕ kơ ƀlŏr, lĕ kơ lĕč. Anai kơ ƀuh anai, anai Cộng sản, nói một đằng làm một nẻo met wa ayŏng amai adơi. Ƀlŏr, lĕč. Lĕč mơ̆ng kơtư̆ ană Jrai truh pơ ană Yuan. Pơweng druă kơ ñu pơkhuĕk meh druă ñu anŭn anai, hiăp sat kơ ta met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ hơnai ƀing ñu hiăp sat met wa ayŏng amai adơi ah. Ƀing ih dŏ lăng pơ anăp dih. Tơdah ƀing ñu dŏ ngă tui tơlơi pran ñu ngă ră anai met wa ayŏng amai adơi, anăm huĭ ôh. Ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai khŏm đaŏ yơh. Ƀing ih kơ mă bruă kơ ih pô, anăm mă bruă brơi ôh kơ arăng. Ơi Adai či pơplih brơi kơ ƀing ta pơ anăp dih ƀu hmâo thâo ôh. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui hăng pher puih anai, ih ƀuh mă. Hơget ta mă pơhiăp pơt ba hă djơ̆ anăn ñu mơ̆n hă. Met wa ayŏng amai adơi, ñu tăm khŏm mĭn nao găn jơlan kơ ƀing ta. Ñu tăm pơčah hrŏm ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi. Hơdôm blư̆, ñu hmâo sang nhà lầu, rơgao kơ Hoàng Anh Gia Lai, met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh mă. Hơdôm blư̆, ñu pơdrŏng hloh kơ Sài Gòn Hà Nội. Hơdôm blư̆ lĕ, ñu pơdrŏng hloh kơ Yuan mơ̆ng tring Plei Ku lĕ. Hrup anŭn mơ̆ ñu lĕ kơ kâo lĕ kâo xuyên tạc chia rẽ khối đoàn kết. Hơdôm blư̆, chia rẽ khối đoàn kết, đoàn kết klă ƀai. Tơlơi kơhnâo, tơlơi mlŭk kơ ñu hrăm hră pơpă ñu pioh anai met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ kâo lăng pher, Apui anai ƀiădah ñu anŭn hrăm hră anŭn hmâo mă mơ̆n anih. Samơ̆ tơlơi mluk kơ gơñu pơhiăp anai anŭn, anai khŏm mĭn. Arăng hmâo laĭ kơ anăn ñu. Samơ̆ ñu lĕ anai băt ba, lĕ ha djơ̆ kơ kâo. Kâo đăng lĕ kơ bruă kơnuk kơna, ƀu djơ̆ đăng kơ bruă ană ƀôn sang, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta ôh. Kâo ƀu djơ̆ ôh lĕ klah kơnung pha djuai, djơ̆ mă kâo iâu kơ ƀing ih dân tộc thiểu số, dân tộc đồng bào thiểu số hă. Tui anŭn mơ̆n kâo rơkâo kơ pher kơ puih laĭ glaĭ kơ kâo. Djơ̆ mă kâo iâu ha dân tộc thiểu số, đồng bào dân tộc thiểu số hă. Kâo ƀu hmâo iâu ha đồng bào dân tộc thiểu số ôh. Kâo kŏn iâu ha Jrai mluk, Jrai rơgŭ, laih anŭn kŏn Jrai rơmô kơbao lĕ mơ̆n. Kâo iâu ha ană Jrai, ană Đêga. Tui anŭn mơ̆n, ha hmâo mơ̆ng kia lĕ khŏm thâo hluh, ha hmâo mơta lĕ khŏm ƀuh, ha hmâo bah lĕ khŏm ruah mă tơlơi pơhiăp ha. Ha dŭm ha tơlơi ha hrăm anai, ha čih. Tui anŭn kâo glô kơ ƀing ha pơpă gih pioh. Či ană Jrai ƀu djơ̆ ană Yuan ôh. Yua hơget lĕ gih mă kơnung kơ puih lĕ. Tơdah lĕ anŭn khăp kơ Yuan kiăng tơ wĕ Yuan nao pơ Hà Nội. Kiăng tơ wĕ Yuan nao pơ Bắc. Dŏ gih lĕ pơ plơi pla lĕ. Plơi pla arăng iâu plơi pla, plơi pla Jrai. Ană ƀôn sang Jrai, phung djuai ania ană Đêga, ƀu djơ̆ lĕ anŭn kơnuk kơna ană plơi pla Yuan ôh. Yuan ñu klĕ mă lŏn tơnah čuah rơga pơdjai ơi yă ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ih ƀuh amăng map anai, ih thâo krăn yơh. Tơm lĕ hrăm hră, mơ̆n hrăm hră pơtô dơ̆ng hiư̆m pă. Kơ hrăm hră tơlơi pơmĭn kơ anŭn, kơjăp biă mơ̆n. Anăm ƀu pơmĭn lĕ anŭn mơnuih pơkŏn hiăp pơkŏn lĕ mơ̆n ta wĕk mă kơ ta pô. Hiư̆m pă kâo glô tơlơi pơmĭn kơ ƀing gih anŭn. Lĕ mrô sa Siu Simon, mrô dua pher kơ puih. Djơ̆ mă kâo laĭ anăn gih hă. Djơ̆ mă kâo đăng laĭ anăn kơ puih Simon, ƀă Siu Simon. Laih anŭn pơdjai ƀing Y Bum Yă anai. Kâo hmâo laĭ kơ ƀing ih ôh. Djơ̆ mă kâo laĭ pher kơ puih laih anŭn ngă jrao pơ Y Bum Kbiă anai. Kâo hmâo laĭ kơ ƀing ih ôh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih hrup hăng hmâo hrăm hră. Laih kâo glô tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih anŭn hrup hăng bui pŭk hlŭ. Ƀu hmâo tơlơi rơđah kơ ană ƀôn sang. Ƀing ih kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang, ƀing ih kiăng pơrai lĕ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, ƀing ih kiăng pơrai lĕ glai klô kơ ană Jrai ƀai, ană Rơđê, ană Bahnar, ană Sêdang, ană Stiêng. Ƀu djơ̆ ih kiăng hơdip brơi kơ ană ƀôn sang ôh. Ƀing ih ƀlŏr, ƀing ih kiaŏ tui Yuan, ƀing ih ƀơ̆ng huč drah ƀing ană plơi pla, ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ƀing ih pơhơdip kơ ană ƀôn sang, đại đoàn kết, či thâo mơ̆ đại đoàn kết, hiư̆m pă đại đoàn kết ă? 54 dân tộc của Việt Nam thì hiư̆m pă arăng lĕ đại đoàn kết ă? Kơ ƀing ih thâo mơ̆? Hơget dŏ pă chính trị kơ ƀing hơnăm ih pơdah lăng, đại đoàn kết hiư̆m pă đại đoàn kết. Djơ̆ mă ñu iâu kơ ƀing ta đồng bào dân tộc thiểu số, trong khi đó là 54 dân tộc ƀing ih thâo mơ̆? 54 dân tộc, hiư̆m pă 54 dân tộc ă? Trong khi đó là người Kinh, người Yuan là 54 dân tộc. Samơ̆ ñu iâu ta đồng bào dân tộc thiểu số. Ñu là dân tộc thiểu số. Hrup anŭn hă. Ƀing ih ka mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ih, ƀing ih dŏ hrŏm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀiădah rơbơ̆ anai hmâo mơ̆n kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hmâo mơ̆n ƀing công an pôlis dŭm dar kâo. Mơ̆n mơ̆ng kâo hiăp lĕ kâo hiăp yơh. Tơlơi hơdip kơ kâo. Samơ̆ pơ ƀing ih hă. Djơ̆ mă kâo tĕk anăn amĭ ama ih, kâo tĕk anăn ơi yă ih, djơ̆ mă kâo tĕk anăn rơkơi bơnai kơ ih hă. Ƀing ih hmâo mơta, samơ̆ hrup hăng bom, hmâo mơkia hrup hăng kơpĭl. Hmâo mơ̆ng bah hrup hăng kơmlô. Hơget tơlơi kâo glô kơ ƀing ih anŭn. Amĭ ama ih hmâo čem ôh hăng ih hăng añăm kuih, añăm prŏ, añăm mơnơ̆ng, añăm hơget hă. Ñu čem ih hăng hơget hă, hăng glô hơget hă. Glô kuih hă, dah lĕ glô bê, hă dah lĕ glô bui, ƀă ñu kâo mĭn glô bui ƀă ñu. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, met wa ayŏng amai adơi. Ƀing gih, hơtŏh amĭ ama kâo, hơtŏh ơi yă kâo, laih anŭn hơtŏh kâo tŭ mơ̆n. Kâo ƀu huĭ kơ bruă anŭn. Yua hơget lĕ? Yua kơ tơlơi anŭn lĕ gih lăng glaĭ gih pô. Gih pơmĭn lĕ gih hmâo sang nhà lầu, gih pơmĭn lĕ gih hmâo rơdêh đĭ, gih hmâo lĕ gih pơdrŏng pơsah. Samơ̆ dŭm blư̆ gih pha kơ ană ƀôn sang, ană Jrai ƀai phung djuai ania kơ ƀing ta. Dŭm blư̆ gih ƀuh ană ƀôn sang kơ ƀing ta tŭ tơlơi tơnap tap. Ƀing gih ƀu pha ôh, gih ƀlŏr, gih lĕč, gih kiaŏ tui kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam gih pơdjai ană ƀôn sang, huč drah kơ ană ƀôn sang, laih anŭn mă anih hmua hla đang ană ƀôn sang. Gih ƀu hmâo djru kơ ană ƀôn sang. Ƀing kơnuk kơna ƀlŏr, kơnuk kơna lĕč. Ƀing gih anai kơnuk kơna lĕč, kơnuk kơna ƀlŏr, kơnuk kơna pơblư̆ kơ ană ƀôn sang, kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang, tui tơlơi gih kiăng. Samơ̆ ƀing gih ƀu thâo ôh tơlơi hơget kơ ƀing gih ngă. Gih laĭ djơ̆, gih laĭ hiam, gih laĭ klă, klă klă ƀai. Yuan iâu gih dân tộc thiểu số, gih laĭ klă mơ̆n. Khi nào, ok. Gih laĭ klă mơ̆n. Gih mluk, gih mluk phara ană plơi pla mơ̆n wă. Ană plơi pla tui kâo anai. Ană pô yă Pher kơpuih lĕ sĭ lŏn. Ană Jrai sĭ. Sĭ akŏ ha đôč wă. Tui sang anŏ kơ kâo pô. Sĭ anai hơget lĕ. Ha ƀuh mơ̆ng khu Ayun Hạ. Khu Ayun Hạ dih. Đơ khu Ayun Hạ, mơ̆ng Ayun Hạ truh pơ Ayun Pa dih. Hlơi lĕ mă anŭn lĕ. Tơdah mă mơi sĭ. Tơdah mă plơi Dap, plơi Ơi, tơdah plơi Ring, plơi ană Kơte, plơi ană Kơte, plơi ană Phú Thiện, plơi Thai, plơi anŭn ñu sĭ. Ha hiăp lĕ hmâo akŏ glô, plơi mĭn kơ ƀing ta. Ha mă mơ̆ng kia lĕ hmư̆ rơđah biă. Tơdah ha ƀu thâo rơđah, ha mă pơsơi ha ur mơ̆ng ană, mơ̆ng kia ha anai. Tơdah ha ƀu mơta, ha ƀu rơđah, ha nao kuah ƀơi tỉnh Gia Lai dih bác sĩ chuyên khoa mắt. Ta hmâo akŏ glô lĕ, ta tha lĕ, ta hiăp rơđah. Tơdah kâo pơhiăp anăn ha lĕ. Ha ră ruai tơƀai tơƀai tơmăn. Ha hơtŏh amĭ kâo tơ, ha hơtŏh ơi yă kâo tơ, ha hơtŏh phung djuai ania kâo tơ, kâo tơ ư. Anai kâo ƀu hmâo hiăp ôh kơ ha. Kâo laĭ kơnuk kơna cộng sản pơdjai kơ Y Bum Bom Biă. Ha lăng ƀu Y Bum Bom Biă, ha lăng kâo pơh đĭ rup anŭn akŏ glô tơhuao anŭn lĕ ai kâo anŭn. Ha thâo mơ̆. Tơdah ha thâo krăn. Glô. Breh tui anai, mơta huao, hiư̆m pă lĕ Yuan ngă kơ mơi. Pơ ha lĕ, ha sa čô mơnuih Jrai, hơget ha brưh ha. Ha dŏ pă tơlơi rơkhnâo, tơlơi rơgơi, ha dŏ pă tơlơi pơdrŏng pơsah ha. Dŏ pă sang Gia Lao ha dŏ. Ha tơdah tring Gia Lai. Kâo laĭ kơ ha pă tui anai. Ha thua gah tring Dak Lak. Dak Lak cà phê tiêu. Dak Lak hmâo cao su, Dak Lak hmâo sầu riêng. Pơ Gia Lai ta ƀiă đôč hơi mơnuih pơdrŏng. Pơdrŏng lĕ pơdrŏng kun kơ. Samơ̆ ha sŏk lĕ ƀing dŏ pơ čar tač rơngiao ha anăm mơ̆n ha. Ha mơ̆ng arăng mă bruă 2 triệu, 3 triệu pơ ha dih. Samơ̆ akŏ glô kơ ha pơmĭn lĕ. Ha ka ƀu thâo hluh ôh. Ha čô kâo rin. Kâo ok, kâo lĕ rin, mơnuih kâo rin kâo. Samơ̆ mơnuih kâo rin yơh, kâo blah kơ Việt Nam. Yua hơget ƀu djơ̆ kâo blah Việt Nam, kâo pơjah glaĭ kơ Yuan ñu ngă ƀu djơ̆. Djơ̆ mơ̆ kâo nao hil Yuan pơ Hà Nội dih. Djơ̆ mơ̆ kâo nao hil Yuan pơ Sài Gòn dih. Yuan Sài Gòn ñu nao mă lŏn tơnah kơ čuah rơga kâo ha. Yuan Hà Nội ñu nao mă čuah rơga kâo ha. Samơ̆ ƀing pô hlơi ñu nao mă lŏn čar Đêga anŭn lĕ kâo dưi pơhiăp kơ ñu yơh. Yua hơget lĕ. Yua kơ pô hlơi ñu dŏ anŭn lĕ. Ñu ƀing ñu brưh, ƀing ñu mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀing ñu pơdjai. Ră anai ƀing gơmơi đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga gơmơi. Ƀu djơ̆ mơi đaŏ kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Mơi đaŏ kơ Ơi Adai, mơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist, mơi đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, mơi pioh Ơi Adai kơ mơi abih bang. Ƀu djơ̆ kơ mơi pioh ană lăk gŏ ană Đảng Cộng sản chính quyền Việt Nam ôh. Hrup anŭn mơ̆n ha hmư̆ ñen tơlơi pơmĭn mơnơ̆ng hơget kâo hiăp ră anai. Ha pơmĭn tui anai pơmĭn tui adih, ha thuê arăng lĕ anŭn kiăng rep anai ngă kơ kâo tui anai tui adih. Ok, tơlơi bruă anŭn. Hmâo pô hlơi huĭ ôh. Tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hlâo hloh bruă kơ ƀing ta hiăp ta pơmĭn. Ha ană Jrai mơ̆n kâo ană Jrai mơ̆n. Ŏng ană Rơđê mơ̆n kâo ană Rơđê mơ̆n. Ŏng ană Bahnar mơ̆n kâo ană Bahnar, kâo jing ñu ană Jrai. Mă Bahnar tŏ, Rơđê tŏ, Bơnông tŏ, Sêdang, Suting tŏ. Arăng iâu anŭn lĕ mơnuih Tây Nguyên laih anŭn Đêga. Hrup anŭn brơi tơlơi thâo hluh ră anai. Ƀu djơ̆ ôh ha lĕ anŭn sang ană Jrai kơ ƀing ta ană Jrai sĭ lŏn. Hơdôm blư̆ lĕ ha ƀuh ană sĭ lŏn lĕ. Ha lăng Yuan hăng Jrai ha pô, plơi ha pô. Plơi ha pô dŭm blư̆ plơi ha, dŭm rơtuh rơbâo plơi ha. Ha ƀuh mă Yuan million dih. Akŏ Yuan. Ha ƀuh mă Yuan sai sang ñu hlâo. Ƀu ƀuh ôh Jrai sang, sai ñu hlâo. Ha thâo krăn mơ̆. Akŏ glô ha pă ha pioh. Ha pơmĭn. Tơma arăng lĕ hrăm hră. Tơma ha hrăm ha anŭn nă. Prŏng khuak kuang đah kơ ană rơkơi Yuan. Ha ƀu pơmĭn ôh kơ bruă ha ngă. Hiư̆m pă lĕ. Djơ̆ mơ̆ hă, kâo laĭ ha anŭn, djơ̆ kâo laĭ ha, ôh kiăng tơ kâo wĕ pher kơpuih ha. Djơ̆ mơ̆ kâo laĭ ha anŭn, ha anăm khăp ôh. 54 dân tộc hă, khăp mă phung Jrai hă đôč. Hơnŭn kâo pơtô kơ ha. Kâo mơ̆ pơtô kơ ha hrup anŭn ôh. Kâo kŏn pơhiăp sat kơ ha lĕ mơ̆n. Samơ̆ tŏ tơnŏ ha pơmĕk mă kơ ha pô, ha nhắn tin rai pơ kâo lĕ kâo chia rẽ khối đoàn kết. Hiư̆m pă khối đoàn kết. Djơ̆ mơ̆ kâo iâu ha đồng bào dân tộc thiểu số, đồng bào dân tộc ngu. Kâo mơ̆ iâu ôh. Kâo ƀu iâu ha lĕ đồng bào dân tộc đen ôh. Yuan iâu kơ ha. Mă ha pơmĭn ha rơgơi, mă ha pơmĭn ha tơlơi kơhnâo, mă ha pơmĭn ha thâo tơlơi thâo hluh. Tơlơi kơ ha ngă ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Hrup anŭn. Mông anai, Yuan jĕ ha, ha jĕ Yuan. Arăng plư mă, arăng plư mă ñăm bua ha đôč. Laih anŭn mông anai arăng yua mă bruă kơ ha đôč. Sa hrơi tơdơi ha lui kơ bruă nhà nước chính phủ ha anŭn, ha păt glaĭ djă čŏng djă wang đôč lah. Hrup anŭn mơ̆n kiăng Siu Simon. Mông anai, ŏng hơtŏh kâo, ŏng laĭ kâo tê tĭt mô, ŏng laĭ kâo tui anai tui adih. Kơ ŏng pô, ŏng ƀu hmâo akŏ, ƀu hmâo glô, ŏng ƀu hmâo mơ̆ng kia tơlơi pơmĭn. Ŏng ană Jrai, ŏng ƀu djơ̆ ană Yuan ôh. Tơdah ŏng ană Yuan, ŏng ƀuh čar ŏng pơpă. Ŏng laĭ mă čar ŏng lĕ ơi yă ŏng pơ čar Tây Nguyên. Ŏng laĭ mă pơ lĕ ŏng čar ơi yă ŏng pơ ană Central Highland. Ƀu hmâo ôh tơdah ŏng Yuan. Tơdah ŏng ană Jrai, amĭ ama ơi yă ŏng tơbiă rai tơkeng rai pơ anŭn. Anŭn arăng iâu ŏng ană Jrai. Tơdah akŏ glô ŏng rơđah, ŏng hiăp ča, hiăp čăt kơ kâo, mông anai kâo dưi hiăp glaĭ kơ ŏng. Yua hơget? Ƀu djơ̆ kâo ôh pơhiăp sat kơ ƀing gih. Kŏn ƀu djơ̆ kâo lĕ ba tơlơi pơhiăp sat kơ kâo kiăng pơdŏng laih kiăng pơhiăp sat kơ ƀing gih. Yua dah, Yuan laĭ, nói có sách, mách có chứng, ră anai. Ŏng lăng, mơnơ̆ng hơget ŏng hiăp, ƀu djơ̆ lĕ mơnơ̆ng hơget ôh. Mơnơ̆ng ŏng hiăp, kâo khŏm mĭn glaĭ kơ ŏng. Mơnơ̆ng pher puih hiăp, kâo khŏm mĭn glaĭ pher puih. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ, hlơi pơhiăp, hlơi. Tơdah kâo pơhiăp kơ kơnuk kơna cộng sản. Ƀing gih ƀuh, tơpul đuaĭ, laih anŭn pơ čar Kur đuaĭ pơ čar Thái, đơđa pluh thŭn dŏ sang krư̆, hơget gơ̆ ngă soh. Djơ̆ mơ̆ ñu nao klĕ kơ ană pơdai braih kơ amĭ ama ƀing gih hă? Djơ̆ mơ̆ ƀing nao krư̆ ñu nao pơdjai ană amĭ ama gih hă? Djơ̆ mơ̆ ƀing nao krư̆ anŭn, đaŏ kơ Ơi Adai anŭn, ñu nao klĕ kơ ană kơtor pơdai ƀing gih hă? Ƀu hmâo, gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai đôč. Gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai kiăng Yuan pia lĕ tốt đạo đẹp người. Yua gơ̆ thâo hluh kơ ană ƀôn sang kơ ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Tơdah pô hlơi dŏ jĕ kơ mơi, gih thâo. Ia lăng hô Ayun Hă, arăng pia Ayun Hă. Anih pơtao đưm, anih pơtao đưm Ayun Hă, arăng Ayun Hă Phai Yang. Gih ƀuh laih, lăm anih ia anŭn lĕ, ƀu djơ̆ plơi hlơi ôh. Plơi Ring, plơi Dơlăm, plơi Te, plơi Dek, laih plơi Tơnung, lu plơi ƀing Bahnar pơ anŭn. Đưm đă ră hlâo adih kâo laĭ brơi kơ gih tui anai. Sang anŏ mơi hmâo rin ôh. Tơdah lĕ anŭn sô biă, tơlơi hơdip, tơlơi phiăn ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Kơbao mơi hmâo, rơmô mơi hmâo, pơdai tor mơi hmâo, anih hmua hơđang kơ mơi hmâo, laih rơman ơi yă kơ kâo hmâo. Samơ̆ mơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan ƀlŏr, ñu yua mă ơi kâo. Ơi kâo ngă than Prăng ha čô, ơi kâo ngă than Cộng sản Việt Nam ha čô. Yua mă ơi kâo đah kơmơi, yua mă ơi gah amĭ, yua mă ơi gah ama pơblah tơdruă kơ ƀing ñu. Gih thâo mơ̆? Ơi păk, ơi hô anŭn ñu laĭ. Tơdah lĕ hmâo lŏn čar ta dŏ hrŏm, hmâo dêh ta đĭ hrŏm, hmâo sang ta dŏ hrŏm. Ƀlŏr, ih ƀuh mơ̆ anh hùng Núp. Anh hùng Núp anai hơget lĕ, tơkroh. Hơget ƀuh hă? Tướng arăng, arăng pioh anŭn ơi hô lĕ pơ anăp ƀing ih hă? Arăng pioh anŭn mơ̆ ơi hùng Núp. Pô pơkiaŏ anai hĭ Prăng kơ. Hiư̆m pă lĕ? Akŏ glô ƀing gih pơmĭn. Gih pô đuaĭ Prăng, gih pô đuaĭ Mi, gih ngă hlŭn Yuan. Ră anai, mơi ră ruai lĕ pơdŏng tơlơi pơhiăp anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi pơjah glaĭ kơ ƀing ih, mơi kơdŏng glaĭ kơ ƀing ih, mơi hiăp sat kơ ƀing ih ôh, dŭm tơlơi ƀing ih ngă, dŭm tơlơi ƀing ih hiăp sat laih anŭn dŭm tơlơi ƀing ih ră ruai, yua ƀu hmâo tơlơi djơ̆ klă ôh. Hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng pơhiăp glaĭ kơ ƀing ih ră anai. Ih pơhiăp mơak đăp tai boh kâo yŏng mơak yơh. Ôkê, bơni kơ ih. Abih bang ƀing ta dưi hiăp ƀing pơhlơi ƀrưh kơ ƀing ta. Ƀing ñu akŏ glô, akŏ glô bui. Akŏ glô mơ̆ng kia rơman kơpĭl anai. Kiăng čoh čơwem anai kah ñu mơ̆ng ană kơdap ñu dŏ. Hrup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Mông anai, yă ană puih, pher puih anai. Akŏ glô ñu anŭn mơ̆t mlam ƀă ñu sŭk dŏ, ƀă ñu ĕp Yuan đôč, ur war anŭn đôč, Yuan anŭn anai ñu hiăp kơ ta hrup anŭn. Tơdah ñu thâo ñu Jrai ană amĭ ama ñu tơkeng, ama ñu kơsar ƀôdah anŭn kơ puih. Brơi ƀing ñu thâo hluh. Hrup anŭn. Ƀuh mơ̆, tơdah kâo đăng. Arăng djai, djai biă mă mơ̆. Tơdah ñu ƀu thâo, yua hơget ñu kơ nao Dak Lak pơyua gơ̆ anai. Yua hơget ñu kơ blơi ană ñang, yua hơget ñu kơ blơi ană pơnga. Tơdah ñu lĕ ƀlŏr, lĕ. Lĕ kơ kâo lĕ chia rẽ khối đoàn kết. Đoàn kết pơpă 54 dân tộc, ƀing thâo mơ̆ 54 dân tộc hiư̆m pă. Kơ glô tơlơi mĭn, tơdah ƀing ih ƀu thâo ih pŏk hră lớp 11, địa lý lớp 11, sách lớp 11. Kiăng rơđah hloh. 54 dân tộc. Samơ̆ ta ră anai anŭn, ƀrưh mơi tơdruă kơ ƀing ta. Siu anŭn, Siu Simon, hrup anŭn mơ̆ Siu Simon. Lăp mă nik ya ôh kơ lă lano ah. Hơget amĭ ama ong čem anŭn, amĭ ama ong čem hơget, amĭ ama ong čem. Amĭ ama ong čem hăng kơ glô hơget anŭn. Tơl mă ong ƀlŏr, laih anŭn ong yua nik arăng pơpơkŏn, ong hơtŏh Jrai kâo, laih anŭn hiăp sat kơ kâo. Tơdah ong anŭn hmâo tơlơi kơnang kơtang, hmâo tơlơi kơnâo pơdah wơ̆t ƀô̆. Hơget kơdŏp ah. Pơ Liên Hiệp Quốc ñu ƀu hmâo ôh lĕ ngă mă nik ya kiăng pơčut ană ƀôn sang kiăng pơdjai, ƀing gih cộng sản anŭn, gih kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang, gih ƀu hmâo hơdip ană ƀôn sang ôh. Anai gih kơtang. Sa hrơi tơdơi. Ană tơčô, ană tơčĕ kơ ƀing gơmơi. Wơ̆t hăng pơdjăp anih anŏk. Sa hrơi arăng či păt glaĭ kơ ƀing ih, bral mă bơngăt kơ ƀing ih. Laih mơ̆ng anŭn ơi yă, laih amĭ ama kơ ƀing ih. Laih anŭn ană tơčô ƀing ih pơpă gih nao. Gih tơguan wơ̆t. Rơnŭk pơ anăp dih, hmâo tơlơi rŭng răng truh pơ ƀing gih dih. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, mơ̆ng anai met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ta kiaŏ tơlơi đaŏ, anăm huĭ ôh, gir. Gir yơh ta či ƀuh. Mơ̆ng anai ƀing kơnuk kơna cộng sản pơdjai kơ ƀing ta. Lu biă mă. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng anai met wa ayŏng amai adơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ră anai. Ta pơhiăp yua hơget, tơlơi mơ̆ hơtai kâo hiăp glaĭ kơ ƀing gơñu. Kâo ƀu hmâo ngă soh ôh. Yua tui anŭn kâo ngă ƀu hmâo soh. Ƀiădah ƀing ñu pơdjai, wơ̆t hăng ƀing ñu ngă tơlơi anai tơdih. Ƀing ñu soh. Ƀu djơ̆ kâo soh. Ră anai rĭm čô kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih dŏ jơnum gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, hiư̆m pă lĕ ƀing kơnuk kơna ngă. Mrô sa, ñu kiăng pơgŏ ñu kĭ lĕ ta đaŏ. Mrô dua, ñu kiăng kơ ƀing ih lui đaŏ. Mrô klâo, ñu taih čăm ƀing hnua kơ ƀing ih. Mrô pă, ñu krư̆ kơ ih pơ sang krư̆. Laih anŭn pơngŏk brơi kơ ih jrao. Ih ƀuh mơ̆. Ih ƀum yă anai, gah Dak Lak anŭn. Kơ nao ƀu hmua jrơ̆ng, laih gơ̆ blơi jrao, laih prưh mrŏk, laih prưh ană hmua. Samơ̆ ƀing ană plơi pla, ƀuh, ƀing pôlis kiaŏ tui. Laih anŭn hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Hiư̆m pă lĕ tơlơi truh anŭn lĕ. Gơ̆ djai laih anŭn ngă rŏt mă, mă hrĕ anŭn rŏt brơi gơ̆ tơkuai. Tơdah gơ̆ djai ñu jrao. Kâo tŏ ư, ƀiădah hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng anai anŭn gơ̆ blơi jrao mơ̆ tŏ jrao mrŏk hă. Djơ̆ mơ̆ met wa ayŏng amai adơi. Gơ̆ anŭn prưh jrao, tơdah lĕ gơ̆ tŏ tơ tơ anŭn. Hơget lĕ, gơ̆ anŭn ñum anŭn, ƀă hơget gơ̆ anŭn rŏt kuai tơ̆ng, rŏt kuai anŭn kiăng ruă tơ̆ng. Mă jrao anŭn ngŏk gơ̆ ƀu djai met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Ƀơ lĕ ƀơi anih anŭn lĕ blit blat, lŏm ta črăn anŭn, ƀing plơi pla lĕ pơtaih pơkoh. Tui anŭn arăng rŏt tơkuai met wa ayŏng amai adơi. Rŏt tơkuai hrup anŭn. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Kơnuk kơna cộng sản ră anai pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông. Pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi hơgŏm. Ñu ngă lŏm ta, ñu taih ta, pơrŏt lĕ ta tơkuai. Laih ñu pơdjai kơ ƀing ta, ñu črŏ anai jrao, ñu ba anai mô tơ thi lĕ mơnơ̆ng hơget ƀing ta, ñu pơdjai kơ čŏng kuai čŏng kŏ kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu lĕ djai tai biến mĕč mơ̆n nao. Kâo hơdơr glaĭ ai kơ ai kâo pă kloh. Laih anŭn hlơi ka ƀu thâo, kơ pă kin. Pơ anai sa Ia Rong. Laih anŭn Siu Lôl. Kơ sa Hbông kơ mơi. Laih anŭn Siu Jrăm. Ƀu djơ̆ kâo laĭ ƀu hmâo bằng chứng met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ih ƀu tin, ih kiăng ană bơnai kơ ƀing ñu bĕ. Tơdah ih ƀu thâo krăn ƀing ih nao kiăng bĕ sa Hbông kơ mơi. Kơ pă kloh djai yua hơget. Laih anŭn Siu Lôl djai yua hơget. Kơ pă Jrăm djai yua hơget. Laih anŭn mơnuih pơpơkŏn, laih anŭn kơ Sot Mlak, Siu Mlak, Mah Mlak djai yua hơget. Laih pô tring pơpơkŏn tơ. Laih anŭn lu tơyŏng mơ̆ng anai met wa ayŏng amai adơi ah. Ƀu djơ̆ ƀiă ôh. Mơ̆ng anai, sang krư̆ mơ̆ng anai anŭn lu. Krư̆ yua kơ tơlơi đaŏ. Krư̆ yua kơ kơdŏng glaĭ Yuan, yua mă, Yuan mă lŏn tơnah čuah rơga. Hrup anŭn mơ̆n pher klă. Ô, pher kơ pui. Mơ̆ng anai kâo hiăp nao kơ ha. Kâo glô ha brơi hiam klă ƀiă. Ƀu djơ̆ kơ mơi hil kơ ha ôh. Kŏn ƀu djơ̆ hil dua gih Siu Simon lĕ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi hơtŏh Jrai kơ ƀing gih. Ƀing gih ană Jrai ƀu djơ̆ ană Yuan ôh. Ƀing gih ană Rđê ƀu djơ̆ ană Yuan. Tơdah ƀing gih ană Jrai, brơi ƀing ih hơdơr amĭ ama ơi yă kơ ƀing ih. Kơnung Ksor, kơnung Siu. ană Jrai, ƀai. Ƀu djơ̆ ôh gih laĭ. Ană Jrai hmâo mơ̆n, ôkê, ană Jrai hmâo mơ̆n ñu sĭ lŏn. Yua kơ gơ̆ ƀing gơ̆ rơmơ̆n. Mrô sa lĕ rơmơ̆n, mrô dua lĕ đom hơnưh, wơh tơlơi kơnuk kơna ƀiădah anŭn Yuan pơpuăn. Gih thâo mơ̆ Yuan pơmĕ. Yuan Hung, Yuan Sơng wăt pô anai pô adih. Ƀing gơñu ƀlŏr biă mă met wa ayŏng amai adơi. Ƀlŏr hơget lĕ? Ñu plư hăng ia pai, gơ̆ măt pai lĕ plư lĕ kiăng brơi prăk, gơ̆ mă prăk 1000, čih 10000. Mă 10000 čih 100, mă 100 čih 1 triệu. Hiư̆m pă lĕ? Đŭt nuč ñu, sui thŭn yŭn blan. Ñu pơđĭ lai tơ brư̆, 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 brư̆. Mă hmua gơ̆. Samơ̆ ñu laĭ nao pơ xã, ñu laĭ pơ chính quyền kơ ƀing ñu, ñu laĭ pơ pơkŏn pơkŏn. Lĕ sĭ lŏn. Sĭ lŏn pơpă hă, sĭ lŏn pơngă kơ ƀing ñu hă? Pơ kơ ƀing gih anai hă? Hơdôm blư̆ ƀing gih thâo dŭm hekta abih bang anŭn lŏn čar pơta Việt Nam dih anŭn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Dŭm plơi gih nao. Hơtŏ plơi, hơtŏ xã ƀing gih đôč gih thâo. Samơ̆ xã pơkŏn gih ƀu thâo ôh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ruah mă bĕ tơlơi pơhiăp. Ƀu djơ̆ ôh hơr pơhiăp lĕ hơr pơhiăp, hơr tŏh lĕ tŏh, hơr Jrai Jrai. Ƀu djơ̆ kâo pơhiăp ƀing gih ôh. Kŏn ƀu djơ̆ kâo sal gih lĕ pơdjai mơnuih. Yua dah tơlơi phiăn kơ ƀing gih lĕ kiaŏ tui kơnuk kơna. Ƀing gih hơr ha djơ̆, ƀing gih hơr hiăp sat, ƀing gih hơr hơtŏh pơyưl ƀing phung djuai ania đaŏ Đêga tơpul gah Hội Thánh Tin Lành Đêga ƀing gơmơi. Yua anŭn mông anai met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu tơbiă, tơdah ƀing ta ƀu khĭn hiăp glaĭ kơ ƀing ñu. Hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta, ta đuaĭ pơ čar tač rơngiao, hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Bruă kơ ƀing ta ngă, ta khŏm pơdah yơh. Anet prŏng kơ ƀing ñu ngă ƀu djơ̆ ta kơ tơdah hlâo. Hrup anŭn kơ arăng mơ̆n thâo krăn. Mông anai, met wa ayŏng amai adơi kâo pơtă brơi kơ abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Wăt UN, wăt Liên Hiệp Quốc, wăt hăng pô anai pô adih ñu ăt dŏ lăng sa đôč mơnơ̆ng hơget ta hiăp. Tơdah ƀing ta pơhiăp djơ̆, hă ƀu djơ̆ ñu ăt thâo mơ̆n. Tơdah ƀing ih dŏ pơ čar tač rơngiao, ƀing ih anăm kơ guam ôh tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih. Brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, đĭ ai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, laih anŭn kơdŏng glaĭ ƀing mơnuih ayăt kơ ƀing ta. Ƀing mơnuih sat ƀai, hrup anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai met wa ayŏng amai adơi. Ta kơdŏng glaĭ anŏ mơnơ̆ng sat. Ƀu djơ̆ ta kơdŏng glaĭ mơnơ̆ng hiam ôh. Hrup anŭn tơlơi kâo hiăp ră anai. Djơ̆ mơ̆ kâo nao hơtŏh Jrai kơ ƀing ñu. Kâo ăt hil mơ̆n. Ơi Adai hil yang sat, ta ăt hil mơnơ̆ng sat ñu rai truh kơ ƀing ta. Anăm laĭ ôh lĕ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ƀu khĭn kơdŏng glaĭ ôh anŏ sat, kâo tơña glaĭ kơ ƀing ih. Djơ̆ mơ̆ Khua Yang Yêsu ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah. Yang sat nao plư ñu, ñu ngă tui hă? Ƀu hmâo lah. Djơ̆ mơ̆ Khua Yang Yêsu ñu kiaŏ tui tơlơi phiăn ƀing kơnuk kơna? Ƀu hmâo lah. Djơ̆ mơ̆ Khua Yang Yêsu ñu tui hăng anŭn bruă kơnuk kơna ñu ngă? Ƀu hmâo ôh. Hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai met wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng rơnŭk đưm Abraham ñu hmâo kiaŏ tui kơnuk kơna ôh. Ñu khŏm pĕ mơ̆ng luật kơnuk kơna. Hrup anŭn mông anai met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ ta đaŏ Ơi Adai ta, ƀu djơ̆ ta pơrai kơnuk kơna ƀing ñu. Kơnuk kơna ƀing ñu pơrai kơ ană ƀôn sang, pơdjai kơ ană ƀôn sang, blah kai blah kŏ kơ ƀing ta. Samơ̆ ta laĭ anŭn lĕ djơ̆ soh sel. Hiư̆m pă lĕ ta hmâo kŏ glô, ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta hmâo tơlơi rơđah, yua hơget ta ƀu dưi hiăp glaĭ kơ ƀing ñu. Lu mơnuih. Tơdah kâo laĭ brơi kơ ƀing ih. Ƀing ih dŏ pơ čar tač rơngiao, ƀing ta khŏm hiăp mơnơ̆ng hơget ƀing kơnuk kơna ñu ngă ƀu djơ̆. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Mông anai ƀuh mơ̆, ta pơih mă ƀiă, mơnơ̆ng kâo pơih, ñu laĭ anŭn ñu đa laĭ hơtŏh kâo laĭ anŭn, čih dra, laih anŭn yua anŭn ta ƀu khĭn tơña anŭn pơdah đĭ. Laih đa laĭ anŭn hội công an mă, laih đa anŭn laĭ anŭn tui anai tui adih. Anŭn lĕ kâo thâo met wa ayŏng amai adơi. Ƀing pôlis Yuan, ƀing pôlis Yuan klin. Ñu ya mă nik. Ñu ya mă samơ̆ kâo thâo. Mơnơ̆ng hơget ƀu thâo. Anai ƀuh ƀing đăng găp ta pơ čar Thái anai laĭ anŭn mă đưk. Tah prah ñu đăng đĭ ƀuh mơ̆. Laih anŭn ngă hră truy nã tơ̆ng, tui anai tui adih. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng amai adơi ta ƀuh laih, hơdră ƀing kơnuk kơna ñu ngă. Ñu yua mă Facebook dŏ ta, ñu pơdjai mă dŏ ta, pơtaih mă dŏ ta, laih anŭn ƀing Jrai ta mlŭk tơ̆ng, ngă kiaŏ tui pơhlor tơ̆ng pơhiăp anŭn lĕ, chia sẻ lĕ xuyên tạc lĕ anŭn tuyên truyền dân làng, chia rẽ khối đoàn kết, hơdôm blư̆, chia rẽ khối đoàn kết, chia rẽ akŏ ƀing ñu hă. Ƀing ñu pơthâo pho, ƀing gih nao sang hră, ƀing gih nao lăng sang hră, ƀing Yuan iâu kơ hmâo lĕ anh em người Gia Rai. Lĕ anh em, ñu laĭ anŭn, anh em đồng bào dân tộc thiểu số, kâo hrăm mơ̆ng anih 1 truh anih 12. Ka ƀu thâo hmư̆ ôh ƀing Yuan iâu kơ kâo lĕ anŭn, anăn thâo, ñu ka hmư̆ ôh. Ñu laĭ những em người đồng bào dân tộc thiểu số. Tơdah gih ƀu thâo gih mŭt nao pơ nao sang hră huyện Chư Sê dih. Gih mŭt nao pơ sang hră quân đội, mŭt nao pơ sang hră trường nao Đại học Tây Nguyên ƀing gih thâo. Tơdah lĕ ƀing gơñu iâu gih anăn người dân nao đốt đač, kâo bơni mơ̆n, tơdah ñu iâu gih nao đồng bào dân tộc thiểu số, djŏp mơnuih iâu ñu lĕ. Mă mơi dŏ pơ čar Thái, ƀing Yuan tơčuă, mơi Yuan Cộng hòa, Yuan Cộng sản ñu lĕ ta đồng bào dân tộc thiểu số. Gih thâo mơ̆. Ƀu djơ̆ ta ôh hil kơ ƀing ñu, ƀu djơ̆ ta ôh klah kơnung pha djuai kơ ƀing ñu, ƀing ñu klah kơnung pha djuai kơ ƀing ta. Tơdah ta iâu kơ ñu djơ̆ mơ̆. Ta iâu anăn kơ ƀing ñu, ƀing ñu pơanăn lĕ ta iâu anăn, mơ̆ tơ. Chị A, ta iâu chị A. Ƀu djơ̆ ta iâu lĕ những anh em đồng bào dân tộc thiểu số. Ƀing gih thâo hluh mơ̆. Những anh em đồng bào dân tộc thiểu số. Dân tộc thiểu số là 54 dân tộc. Gih thâo mơ̆, 54 dân tộc, gih thâo mơ̆, 54 dân tộc. 54 dân tộc Việt Nam nè. Nước Việt Nam là có 54 dân tộc. Mơ̆ng A truh pơ Z gih thâo mơ̆. Hmông, Mường, Mèo, leh anŭn truh người Kinh. Người Kinh là đồng bào dân tộc thiểu số người Kinh. Người Kinh là dân tộc thiểu số, thừa số. Hă. Ƀu djơ̆ ôh ta pơmĭn lĕ tơdah ta pơhiăp mơnuih pơkŏn, pơkŏn, wă mă anăn, 54 dân tộc chia rẽ khối đoàn kết 54 dân tộc. Ƀu tơdah lĕ Yuan khăp kơ ƀing gih anăn, yua hơget ñu iâu gih đồng bào dân tộc thiểu số. Tơdah Yuan khăp kơ gih, yua hơget ñu iâu dân tộc ngu lĕ. Tơdah ñu khăp kơ gih, yua hơget Yuan mă lŏn tơnah čua rơga kơ ƀing gih. Samơ̆ ƀing gih lĕ sal lĕ Jrai ta sĭ lŏn. Jrai hăng Yuan lĕ lu. Yuan hăng Jrai lĕ dŏ hlâo pơ ană vùng Tây Nguyên anŭn. Hlâo dih, kơyâo pơtâo. 1999, kâo hơdơr glaĭ kâo čơđai. 2000, 2001, 2002. Kơyâo pơ xã Hbông kơmơi. Đeo chiếc xe kâo kơmơi. Hrup mông anŭn kâo ƀu khĭn tơbiă hyu ngui lăm, amĭ ama kâo ƀu khĭn ba lăm mơ̆n kơ kâo. Leh anŭn rơbat nao hyu sui mơ̆n. Yua kơ huĭ arăng breh phĭ, huĭ arăng ană pơdjai, yua kơ huĭ ană lum ta črah. Samơ̆ kơ ƀing gih hă. Ƀing gih pơhiăp lĕ pơhiăp ƀlŏr, pơhiăp lĕč, pơhiăp pơčŭt pơčao. Gih laĭ khua Yuan gih djơ̆, gih laĭ khua ană thủ tướng gih djơ̆. Thủ tướng gih ană Nguyễn Xuân Phúc wơ̆t hăng ană Nguyễn Phú Trọng ñu iâu ta ană đồng bào, những anh em dân tộc đồng bào thiểu số, 54 dân tộc. Yua hơget lĕ ñu kŭt iâu lĕ chúng tôi là đồng bào dân tộc Kinh thừa số. Yua hơget ñu kŭt iâu hrup anŭn. Hơnai Yuan hil kơ biă mă. Mơ̆ng ai ñu bruă ñu hil ai ñu. Bruă kơ ƀing ih ngă lĕ tơdah ƀing ih ƀu pơdah tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă. Hiư̆m pă lĕ. Ƀing ta sa čô mơnuih mơ̆n. Ƀing arăng pơdjai ta tŭ ư mơ̆. Ƀing arăng mă lŏn tơnah čua rơga ta ƀu tŭ ư mơ̆. Tui anŭn hơget ƀing ta nao đuaĭ nao pơ UN. Hơget ta đuaĭ nao pơ Liên Hợp Quốc. Hơget ta đuaĭ nao pơ čar Mi. Hơget đuaĭ čar Prăng. Ta pioh nanao kơ ƀing ñu ngă tui juă, ta pioh nanao ƀing ñu ngă bruă ƀrưh mưč, lĕ ƀing ñu lĕ djơ̆. Pơ ta lĕ ta hmâo tơlơi soh, ta hmâo ngă soh pơ lĕ, lĕ ta lĕ soh. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo kiăng pơhiăp đĭ brơi kơ pher puih, dua ñu Siu Simon. Mơnơ̆ng hơget ƀing ih lĕ kâo hiăp ƀlŏr, hiăp lĕč, ƀing ih lăng wĕ. Mơnơ̆ng hơget ƀing ñu hiăp. Sa čô ñu lĕ, ñu lĕ anŭn, anŭn lĕ kâo lĕ người tuyên truyền, xuyên tạc, muốn chia rẽ khối đoàn kết thứ nhất, thứ hai lĕ, ñu lĕ lĕ người Gia Rai là hiện tại bây giờ là nhà lầu xe hơi. Hơdôm blư̆ nhà lầu xe hơi ƀing ană Jrai sa plơi ring kơmơi. Plơi ring kơ kơmơi abih lŏn ia yun dih anŭn, ƀing kơnuk kơna Yuan mă đŏp ia yun hă dih anŭn. Ƀing plơi dăp plơi ơi, ƀing plơi ană Thái, plơi ană Tăn Kơnong, plơi anŭn. Mă ia anŭn hai ană tuh tia mơ̆n cánh đồng anai, ƀing thâo mơ̆. Samơ̆ đŭt nuč ñu ƀing gih pơhiăp tui anai, pơhiăp tui adih. Ƀing gih ƀlŏr, ƀing gih lĕč, ƀing gih ƀrưh. Ƀing gih ƀrưh pô hlơi, gih hiăp sat pô hlơi, ƀu arăng ƀu khĭn hiăp. Gih hiăp sat pô kâo, kâo khĭn hiăp lĕ kơ ƀing gih. Kâo tơ hmâo hơi, thủ tướng tŏ, tổng thống tŏ, ñu hiăp sat kơ kâo, kâo hmâo pioh kơ ñu. Kâo khŏm hiăp lĕ. Yua kơ tơlơi kâo hiăp, ƀu djơ̆ kâo hiăp ñu hlâo. Ƀing ñu hiăp kâo hlâo, kâo khŏm ba glaĭ. Hơ̆t mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Ta hơdip, ta hmâo ngă soh ôh. Amăng hră Ơi Adai ñu lĕ, tơdah ta hmâo soh ta anăm huĭ ôh. Wơ̆t hăng tui anŭn mơ̆n, ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, ƀu djơ̆ ta kiaŏ tui yang sat ôh, ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, ta puh pơkiaŏ yang sat dŏ jĕ giăm kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ta đaŏ kơ Ơi Adai ƀu djơ̆ ta tui luật kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Tơlơi hơdip ta tui, samơ̆ tơlơi đaŏ, tơlơi phiăn ta ƀu tui ôh met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ih hmư̆ hiư̆m pă. Brơi ƀing ih kơñăm glaĭ, tơlơi mă bruă dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă gih, tơlơi pơhră gih, Laih anŭn kŏ glô tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih. Yuan lĕ học ăn, học nói, học gói, học mở. Hlăm anŭn. Muốn biết phải hỏi, muốn giỏi phải học, không cày, không có thóc, không học thì không biết chữ. Samơ̆ yă anai lĕ, Fer Kơpuih anai lĕ, hrup hăng mơnuih mơ̆n nao sang hră. Có tai như điếc, có miệng như câm, có mắt như mù. Yă anai. Laih anŭn dơ̆ng nói một đằng làm một nẻo. Kơsor Simôn anai. Ñu ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, ñu cứ chửi. Anai arăng lĕ học ăn, học nói, học gói, học mở. Anai lĕ học ăn lĕ lơ là. Học nói thì không biết lựa lời mà nói. Học mở thì cũng không biết. Rơ̆p mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Mông anai abih bang bruă kơ ƀing ta. Khŏm ta mĭn, khŏm ta sŭ tơña. Rơ̆p mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo pơčeh. Laih anŭn mơak mơ̆ng tlam anai truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi kâo. Laih anŭn tơdah ƀing ih kiăng hrŏm kâo, brơi ƀing ih comment, laih anŭn pô hlơi ƀrưh mưč kơ kâo wơ̆t hăng ăt ñu ƀrưh mưč kơ ƀing ih mơ̆n. Pô hlơi hiăp sat kơ kâo, phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu ăt hiăp sat kơ ƀing ih mơ̆n. Kâo hăng ƀing ih jing sa đôč, ƀu hmâo phara met wa ayŏng amai adơi. Laih hrup anŭn mơ̆n, hơ̆k mơak mơ̆ng tlam anai. Tơdah ƀing ih kiăng, laih ƀing ih hrŏm hơbĭt hăng kâo, laih anŭn bruă tơnap tơnap. Mông anai bơni kơ met wa ayŏng amai adơi, hmâo krăp hmư̆, laih anŭn hơ̆k mơak mơ̆ng tlam anai truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn bơni lu.